Mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye mu mihingo itandukanye y'isi muriko muradukurikirana ku kinyamakuru African Sound. Tugira tubabwire amakuru ariko aravugwa cane cane y'ibinyobwa vya Brarudi, aho ingingo yo kudandaza ibinyobwa vya Brarudi ku giciro cashizweho na leta iriko irubahirizwa mu mihingo itandukanye y'igihugu, aho mbere mu ntara ya Mwaro ku murwa mukuru wa komine Rusaka, kugira hatuzwe inyegezwa ry'ibinyobwa vya Brarudi, babitanze bahagarikiwe n'uwurongoye igipolisi muri komine ari kumwe n'abajejwe intwaro. Umudandaza wese w'inzoga za Brarudi yarangura inzoga zigaca ziharurwa n'abajejwe intwaro bari kumwe n'abajejwe umutekano, bagaca bakurikirana n'ingene zicuruzwa. Hari haheze imisi herekanywe uko idandazwa ry'ibinyobwa vya Brarudi ritunganijwe mu bubare, mu buriro canke mu buraro bifise uruhusha rwo kuduza ibiciro. Biri ubwoko butandukanye uko bazorihishwa amafaranga na leta bivanye nuko ibiciro badandazako bimeze. Umuce wa mbere nuw'abatazorenza ku giciro ca leta, bakazoriha 50,000. Abo nabo bari mu bantu bafise uburaro canke ubutambiro canke ububare. Abazorenza ku biciro vya leta nabo bari mu mice ine. Hari umuce wa mbere w'abazorenzako kuva kw'ifaranga 1 gushika ku mafaranga 200, bakazorihishwa 1,000,000 w'amafaranga y'amarundi. Abazorenzako kuva ku mafaranga 201 gushika ku mafaranga 500, bakazorihishwa 2,000,000 z'amafaranga y'amarundi. Abazorenzako kuva ku mafaranga 501 y'amarundi gushika ku mafaranga 1000, bakazorihishwa 3,000,000 z'amafaranga y'amarundi. Umuce wa nyuma ariwo wa kane nuw'abazorenzako kuva ku mafaranga 1001 kuduga, nabo bakazorihishwa amafaranga 10,000,000 z'amafaranga y'amarundi. Leta ikaba yashizeho itegeko risaba ko ubunywero bwose bwoshira ahabona uruhusha canke igiciro bariko baradandazako ahantu habonwa na bose, ku buryo uwuje kwihereza ibinyobwa vya Brarudi wese abona ibiciro bariko baradandazako vyemerewe na leta aho hantu bariko baranywera. Gutyo uwutazovyubahiriza canke ubunywero butazovyubahiriza bukazohanishwa ihadabu y'amafaranga 1,000,000 w'amarundi.